constituency apartment komat lo BJP ticket ke longpo Bithungreng Thama constituency arlo dongmepi pathok lamalong APHL sia songpen maipi kedeng Karbiang long arlo som doan PM Modi ki wang hot article 244A phuthak chuningri dun hurlo nang pusi team nilibatum pen ka chuningri Karbiang long live prime time birta long pen nili sami juli bepi non arju ikha birtang ton pen MSC kilik nang kate bok boma pora hud Korkamthi constituency longta bangner kep BJP racharia songpen kilika chadam dunjia phan ticket ka chohang dunjia phan ka chisikatum kedoko gajok Komar bangsi ticket ke long jima pusi non malom penan Korkanthia raratum ka chong hong prong somsi thek ponlong Korkanthi constituency along BJP racharia songpen MEC kilika hud ka chepati dunjia phan pura ticket ke hang dunjia phan ka chisik ting atum nonamat bang nerkep abang phwa bang phia tumamen thek ponlong tanglo lason si apor dolang apotsi mo apor chidahut annut ka prekta nang cheklang thurok ji angringta arsi krung abirta angkrak sopen nang keteta do thu iklang nonamat bang nerkep abang phwa bang phia tumamen laki EM Raju Tisu Rijak Dera Mooning Tipi Asiming Joy Singh Rongphar Robinson Rongpi Sundar Singh Kramsa lapen Komola Tiron piatum henlo Tangte ko madabang phumati abang PC BJP racharia songpen Korkanthi constituency apartment kilika chepati dunji aphan ticket ke longpo mate non ki khipon bom EM Raju Tisosi ticket chelong thulok jima mate anut ka prexi long jima pura non malom pen nangat Korkanthi constituency aratum kachini kang tungaret ajok hithi kulat rong rubajo tot prongaling asan chom san chom kachingki kache than lapen kacharju asonsi thek ponlong Bonda ko madabang phumati abang PC BJP ticket ke long jima laki jong hele nonama chini ingtung positami apor aphat jong hongwek nang kokpo Dok Mokapen Samsing ingti Karbiang long live Modi ke wang ingti ke ban ketai hempre ke longli amek alongpu athepia lam en ponsi ke ongdung EPHL se asong japu asong japiatum maya long chetong ponsi 6 schedule to the constitution alama phuthak setami kachathan padoponlo APHLC Wothat Langso LAC pen kapatir pipona maya long Dhaneswar Rongphar pen mai chari ponsi maya long APHLC tiripia mai phu jai kathar Bikrom Hanse Sarkiri Rongphar Kursing Timung Rajan Timung atum pen danglo APHLC asong japo songjapia tumpen bangso maya long chetong ponsi mai RD chepadu ponlo Labangso maya long pen BJP Congress Racharia songalong kache open APHLC songalong kewang atum anaphan APHLC songalong arona tang pen deng ponlo Maya long songja potum pen 6 schedule to the constitution alam the chathan chimuntame paduponlo Lahan ta kaluang JLC ini pun Karbiang lo maka IC hum sangka dinia district bangke article 244 ini implement ang isip ko article 244 itu implement ang dia phai kunalo kamro na kunalo split na kunalo kachai na kunalo convince na Dalilo 244A autonomous state within state only Karbiang long of NC Hills 6 schedule area of sin dan implement in Turkey. Policy yang request 6 schedule dan pemilihan program ini pun artikel 244A dan program cakap yang di silakan oktober. APHLC tiripia maipu jai kathar pen pherangkia tumaphan nangke pachini dona tengke Nilitum APHLC songpen Bikram Hanse si Bithungreng Thama constituency pen arjab dunpo lapen non PM Narendra Modi ke bangji puke hemprek si inauguration te kangnang po bontame non ke ingtiwan si hemprek kari karbia khe tum aningalong ke do amek along si ingti nang ke taite kang thu po si pherangkia thengnu jai ka tharpen thanpon nang ji autonomous state si di Kalimangala nang PJ pura puet loke constitution long top ed loke la nang ke inaugurate ji si alang libang nang ji ayan non ke nang ke inaugurate ji abang ke
hala ilitum karbiang long pen long recap kecil dom pan kipi la si hala bongo sena dom pan hala utor bor bil long kapa tir tekangi nak ke inaugurate dia pan si ke bang abinong ni inaugurate tu alam ni ye daji ni tum sini jalak ke la tum seta hala tum ka inaugurate ji na pitir ye pan si ke bang la sini tum karbi tum ke dunang ni pui athema karbi tum inglong rat ke dun de sini ne de po bang la bongo sina tum kecil dong kamu kampen Vicky Bay Karbiang Long Lai Prime Minister Narendra Modi Karbiang Long along ke wang jia hud Maya Long an so se armu ke ong pen ka chatong dun thek jia phanpura Deputy Speaker Rite Singh Hia hin pen ame thanga constituency angkang do de sang se pin pen BJP along klembang atumalong kahomri panodam Indian Prime Minister Narendra Modi Karbiang Long along ke wang ji ahut an so se rada hin pen kachi tudun thek ji aphanpura Karbiang Long angkang pi pen suri amuluk kachi tong dun thek ji aphanpura Karbiang Long Autonomous Council MAC atum sitame amina constituency ke parlok ke do an polling station amai phu chun bang atum pen chenglok ka du kawe BJP Racharia song along songja po atum pen chinggi je thana mai pado ponsi loring thepi aklamate BJP amai pialong an kachi tong dun labji aphat pen nangan kachi sik chedang pontang lo Lason thak si nomati constituency angkang local MAC mate Deputy Speaker Rite Singh Hi pen sitami non malop rong alu atoka no party leader atum pen chelang toisi adap ki thur pen rong berong thak ke dam anta labangso BJP amai pia pharman adon campaign sitami pado ponlo La Penomati constituency angkang pen sitami suri amulok kachi tong dun thek labji aphanpura Deputy Speaker Rite Singh Hi amena chi thur plutsi arong dampen campaign sitami pado ponlo Deithor Police Station ke parlo angjok terang lapen Dolamara Police Station ke parlo kohora phumen ingtia rong along ingnam ingnar pen ajok kisung gi photoma phan MSC Richard tok be hin pen tong se kot pen kerap kapajerdam lang pleng apor nang lisi ingnam angnara tum kachupan ji aphan adim ka dure ajok rong arlo nang lutsi bari bithunga jo kachu e athesere phenu parok jangphong he hui kapana hoka birta ilitum arjulong bomlo Lason dak taxi kedam tang jang mi puni phain kora truck aning be Deithor Police Station ke parlo angjok terang amekar biren terona hem ajo por phai kre simalom ingnam angnar bang hamse hem sang kachutun chodang ahormu lapen kaprek ason phalang no te kanglo Lason thotsi Dolamara Police Station arlo kohora phumen ingtiarong sar edbia hem setami hem lapen hormu he hui phalang no te kang bua birta longsi tong sekot pen adawa por biren terona hem along an MSC Richard tok bi amet thaman adim maklong phali damsi hem kachi kimja phan tangka pajir te kang lapen aning pathe te kang Halapu kohora long an alangli pali damun edet penajok polling station secretary Binar Sonterang aridengsi kerap papali damlo Kisungi phua hemtu na tuma phantong se kopen kerap ke pali dama pot MSC Richard tok bia phan kachoro lamthe pajirpong Dolamara Energy sonong phar Karbiang Long Lai Lakhain koida trok nilib MSC constituency ka parlo Chokhihola HS open stage long kedam tang jangmi poni phain koida trok arni team nilib atumpen pherang kya mai kangni pot Bangso pherang kya mai long team nilib atumpen kaning je pona tengki non ke wang ji jangmi poni phain koida ner ke barni phuloni constituency ke parlo loring thepia long India Prime Minister Narendra Modi ke wang hut Karbiang Long along ke do an Racharia song hamphanga song do anta thang chipu pe pin pen Chitong dunsi Article 244A ke pachun ji aphan memorandum alu pidun hurlo nang posi team nili batumpen tuning report India Prime Minister hisab se alang li dak Karbiang Long bang ko la se kadu babi Karbiang Long ara la pen bikheke nili barat jokta bun an ke kachetong se ke meji usini tum ahin pen tuning rilo athe ni tum tim ni li boy pen chuning rilo athe India Prime Minister ke bang ili tum khadu beta matha nang ye bang la hello
244 itu litum karbiang long arat arjiding fluiten akehang alam positame Prime Minister ke bang aku tasonsi ilitum program a party itu kita memorandum ke pidun kado ke falsi kacetong pen memorandum kado ke pidun dia falsi kado kita matha sigimi. I've been organized this program. As you all know that we have been and we will be very thankful enough for ourselves, and because this will be the historic day in our life that we will witness our honorable Prime Minister on that very occasion. So in this special moment, I would like to request the people of Nilip and us and Karbiang Long and Dimahasau as a whole that we will and we must participate this program. সুবিধা দিব বুলি আমি তেওঁলোকক আশা ৰাখিছোঁ আৰু ক'ব লাগিব যে আমাৰ মাননীয় আমাৰ শ্ৰদ্ধা ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং তেওঁলোকৰ নেতৃত্বত আজি সফল হৈছে আৰু বিভিন্ন কাৰ্বি আংলং সুকে কানে তেওঁলোকে ডেভেলপমেণ্ট বহুত কাম কৰিছে আমি নিজ চকুৰে দেখিছোঁ আৰু ঠিক এই হিচাপে আমাৰ Pherangke amaya long abarim MAC Samson Tiso Chairman Khogen Terang Convener Binarson Ronghang Chunbang abarim EM Singnop Krolapen Team Nilip along Klembang Photum Chetong Dun Nilipen Sonjip Krolapen Samson Ingti Karbiang Long Live Pinia birta kera ponsi kang tonik.